Видза оланныд. Эфирын «Неполитическая кухня по-коми». Но и мый ме кӧсъя шуны. Талун «Мэйби» ресторанӧ ме кори мортӧс, кодӧс важӧн эськӧ тӧдлі, но некыдз эг вермы тӧдмасьны матӧджык. Ӧні вот ме чайта, талун ӧти пызан сайын ми сыкӧд кутам сёрнитны и тӧдмасям, дерт, матӧджык. Тайӧ Галина Коюшева. Бур лун. Бур лун, Александр. Да. Ӧні ме висьтала, ог сорсьы, шуа кӧ, мый тэ ӧти-кӧ парикмахер. Да. Да. А мӧд-кӧ зэв активнӧй морт. И частӧ тэнӧ позьӧ паныдавны сэтӧн, кӧні чукӧртчӧны коми йӧз. Да, сійӧ сідзи. Либӧ тайӧ кутшӧмкӧ фестиваль, кутшӧмкӧ конференция, либӧ мыйкӧ, мыйкӧ. КВН, конкурсъяс, «Мича Райда», например, Райда, сэсся «Коми войтырлӧн кӧрткерӧсса чукӧртчывлӧмыс», ме зэв ёна радейта чукӧртчывны да общаться. Да, и колӧ шуны, мый тэ, ме сразу висьтала нин, колӧ шуны, мый тэ абу прӧстӧ парикмахер, а тэнад быттьӧ аслад восьтӧма парикмахерскӧй, да? Да. И тэ сійӧн веськӧдлан. Да, сійӧн веськӧда, куим во сайын нин восьтім, сьӧкыд, дерт, но Ен отсӧгӧн, да, ас силаӧн. Ме порядок серти ог лысьт шуны, кыдз шусьӧ тэнад парикмахерскӧй, но ме чайта, унаӧн гӧгӧрвоасны, но ми кутам висьтавны, дерт, мый сяма тайӧ парикмахерскӧй, нимсӧ, дерт, ог шу, асьныс йӧзыс гӧгӧрвоасны. Гӧгӧрвоасны. Да, тайӧ миян Сыктывкарын. Коді волывлӧ. Да. Ну, а первойта висьталышт, мый кӧсъян, дерт, юр шырны, юр вӧчны, тайӧ ӧти-кӧ. А мӧд-кӧ, кужан он тэ мыйкӧ дасьтыны пызан сайын, пызан вылын? Кужа дасьтыны, мыйла ме верӧс сайын. Да, верӧсыд, колӧ вердны. Верӧстӧ колӧ вердны, выльтор мыйкӧ сылы готовитны. Энлы, тэ вед колӧ выльтор готовитны верӧсыд? Да, да. Менам сійӧ век мыйкӧ выльтор корӧ. Вот, вот кутшӧма. Да, да. То чериысь, то яйысь, то быдторйысь вообще. Ми фрукт, овощи, став, став. Мый ми талун кутам вӧчны сідзкӧ? Талун вӧчам картупеля запеканка. Ага. Яя картупеля запеканка да салат. И этша калорийнӧй, ме тадзи шуа, но ӧні жӧ моднӧ, да? Да, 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 да. Вӧснитчыны да фитнесӧн занимайтчыны. Вот, тэ жир оз откладывайтчы, вӧчам салат. Тані миян уна торъя, ми кутам вӧчны да и висьтавны, мый миян тані. Забыль, ми ӧні пуим нин неуна чиг, да, чипан чиг. Чипан чиг, да, 20 минут пуим, солыштім бурдса, сэсся 20 минут коляс, колӧ кӧдзӧдыштны. Но бур. Ӧні ми мый кутам вӧчны? Ӧні колӧ, ми кутам запеканка вӧчны, колӧ вундавны лук, морков да пуктыны обжаривайтны фаршкӧд плита вылӧ. Гӧгӧрвоа. Да. Сэсся вундавны колӧ картупель кольцами, мед шуам тадзи, мед гырыся. Кӧльчаӧн, да. Кӧльчаӧн, да. И пуктыны, выложитны слоями миян противне. Вот там миян лӧсьӧдӧма. Мен кӧ уджсӧ сетан, Галя, эськӧ бур лоӧ. Ну, пожалуйста. Менам радейтана уджыс, да, кутшӧм, лук вундавны. Вот ме сійӧ жӧ кӧсйи вӧчны збыль. Да, мыйла нывъяслы бӧрдны оз позь, а мен позьӧ. Ну. Абу краситӧма синмӧй. Ну, давайте, ті лук вундалӧй, ме за это морковь. Сӧмын ме век юала, кыдзи вундавны луксӧ, кольчаясӧн либӧ поснида, да? Зэв поснида, да. Вот и висьтав, Галина Васильевна. Кыдзи сійӧ татшӧм олӧмӧдзыс воӧ. Да, но дерт, прӧста он восьт парикмахерскӧй, сідз ӧд? Прӧста он восьт. Кыдзкӧ тэ лоӧ интерес ли, мый ли, ме ог тӧд мый. Збыль кӧ шуны, Александр, ме некор эг думайт, мый ме лоа парикмахерӧн. Ну. Некор эг думайт. Менам сійӧ 12-13 арӧсянь хобби вӧлі, вокӧс да родвужӧс шырӧ, сэсся локті карӧ, студенткаӧн подругаясӧс шырӧ. Сэсся и курсы вылӧ муні велӧдчыны. А мися, наверно, колӧ уверенность, мед унджык вӧлі да мичаджыка артмисны причёскаыс, курсы ковмас пройдитны. Но эг на чайт, мый ме лоа парикмахер. Да, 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 да. Чикаслы лучше. Плитаыд, наверно, зэв ёна шоналӧ да позьӧ вештывлыны пока. Куртка сэтчӧ. Ну, сэсся и парикмахернад ме эг на уджав, ме оформителен уджалі, художник-оформителен вит во. Ну. Вот, да. Но сэсся уже дӧзминын оформительнад лоны, да. Мудзин? Мудзи, збыль мудзи. Мися, окота мыйкӧ олӧмын вежны. Водзын ме корсьыси, котралі, то фасовщицаӧн уджалі, то уборщицаӧн кӧнкӧ уджалі. Збыль? Збыль, ставыс сійӧ вӧлі. Потому что ме вӧлі ачымӧс корсьыся, автосалонын заводитім аэрографияӧн занимайтчыны, а мен интереснӧ, дерт, но зэв рӧдвӧ уджыс. Сэсся мамӧй сэтӧн броситіс да мун пӧ уджав парикмахернад, а пӧ тэнад. Ну, в общем, мам киӧн ме муні парикмахернад уджавны. Вот, вот, да, да, ог кывзӧй ещӧ. Ог кывзӧй мамтӧ, да. Мыйта луксӧ колӧ вундӧд, я? Куимнансӧ, пожалуйста, вундӧд. Ага. Мыйӧн унджык, сійӧн бурджык. Лукыд оз портит? Оз портит. Сійӧ только бур кӧр сетӧ. Сідзкӧ, мам, вот кутшӧм молодец, тӧдіс тэнсьыд киподтуйтӧ и эскис, мый верман, да? Да, эскис. Ведь, а ми ӧд мый, ми ӧд мукӧддырйиыс ог эскы асланым вынъяс сэтчӧ. Кыдзи менам артмас, да, но кыдзи ме верма, да, ещӧ восьтыны делӧ, сідз ӧд. Да. Ассьыд. Сійӧ медся сьӧкыдыс, наверно, вӧлі первой шагсӧ парикмахерскӧйас пырны да парикмахернас уджавны. А парикмахерскӧйсӧ эз нин сы вӧв сьӧкыд. А кыдзи, помнитан, кыдзи сійӧ вӧлі, кор тэ медводдзаысь шырин мортӧс? Это вот именно деньга вылӧ. Парикмахерскӧйас. Да. Парикмахерскӧйас, да, ме первой парикмахерскӧй менам вӧлі Затонын, ме вӧлі порог дорад сулалана, кокӧс уже пуктінын порог вылад да думайта, пырны али не. Да, ты что? Да збыль, и переборота ачымӧс и пыри. Сэтшӧма полан вӧлі? Сы вӧлі вӧлі пола. Сійӧ именно психологический барьер, ме тайӧ шуа, зэв вӧлі сьӧкыд, мед сійӧ переборотнысӧ. Хотя мый бура нин вроде прическаыс вӧлі артмӧны, и ставыс. Вот сійӧ менам первой. А клиентсӧ помнитан первойсӧ? Первой клиентсӧ, збыль кӧ шуны, ог помнит. Сымында йӧз колис, ме помнита ассьым первой креслоыс, первой ножичыс, первой машинкаыс, сійӧ ставсӧ помнита. А мортсӧ мыйлакӧ вот ог помнит. Мыйла, наверно, уже ас йӧзтӧ вӧлі шыра да сійӧ. Но сійӧ бур, он кӧ помнит, сідзкӧ ставыс бура коли. Да, наверно. Наверно. А вот сійӧ парикмахерскаяс, наверно, ог на дона вӧлі машинканад шырси да, ӧти зон шуис: «Оппӧ, кутшӧм тэнад бур машинка», юр вылас и жугаліс. Юр джынсӧ шырис да збыль, да. Вот, сійӧ Затонын. Вомдзаліс. Вомдзаліс, да, ки улӧ. Вай первой пуктам фаршсӧ. Фаршсӧ. А фаршсӧ мыйта колӧ пуктыны миянлы? Фаршсӧ кило джын. Кило джын. Кило джын. Но тані унджык неуна. Тані унджык лоӧ, да? Но медунджык кӧ. Яйсьыд некодлы лёк на эз вӧв, да. Да, ставыс ӧні чӧскыд лоӧ. Верӧс тай, мыйӧн пӧ яйыс унджык, сійӧн бурджык, так что. Да. Бур. Гашкӧ, пань колӧ, оз? Паньыд колӧ, да, да, да. Биыс ӧд ыджыд сэні, да? Ыджыд. Ыджыд. А миян колӧ ыджыд би, да? Да, миян колӧ ыджыд би, потому что колӧ обжаритыштны. Оз ков именно тушитны, а колӧ обжаритыштны, мед кӧрыс лоӧ. Именно обжарка кӧрыс. Эськӧ вевттьыны оз ков, мед сійӧ вевттьыны, да, ог ӧні вевттьӧй, да. Сейчас муртса минут куим сулыштас. Любой фарш позьӧ, да? Любой фарш позьӧ. Ӧні миян кутшӧм? Ӧні тані порсьяй да мӧсъяй. Мӧсъяй, да. Позьӧ чипан, куш чипан яйысь, а позьӧ сура. Татчӧ позьӧ ӧні миян перец пуктыштны. Кутшӧмӧс? Перец, да, да. Молотӧй. Изӧмсӧ. Изӧмсӧ, да. Мед уна верма пуктыны. Энӧ, Саша, энӧ, он октӧй. Бур, бур. Так, Александр, тэ кӧ мем отсалад, лоӧ бур. Отсала. Вай ме кутла, гашкӧ. Давай, кутай. Мен пӧвъяс сьӧкыдӧсь да. Густавнас пуктӧй. Сковородаяс кӧ ыджыдджык вӧлі, позис бы ставнас пуктыны. Морковыд тоже зэв чӧскыд кӧр, небзьӧдӧ, ставсӧ бур лоӧ. И луксӧ тоже сразу. Наверное, эм кутшӧмкӧ йитӧд, да? Вот тэ первойын вӧлін художник-оформитель, сэсся лоин парикмахерӧн. Наверное, кутшӧмкӧ сэні колӧ жӧ, сійӧ жӧ творчество жӧ, да, парикмахерскӧй. И колӧ, наверное, аддзыны, да, мыйкӧ вот. Вот мортыс локтӧ, ну, некутшӧм, да, вот, юр вылас нинӧм татшӧмторйыс абу. И колӧ мыйкӧ сыысь вӧчны, да, быд мортлӧн аслас юр, аслас мыгӧр, да, аслас юрси, да. И тоже вот колӧ, наверное, кутшӧмкӧ, мед вӧлі тэнад опыт ли мый ли вежнысӧ. Да. Даже, наверное, абу ёнджыка опытын делается, дело во вкусе, шуласны тай рочӧн. Сійӧ, во-первых, а мӧдӧдӧн кӧ да, колӧ опыт, мед сійӧ бура вӧчны, мый аддзан мортсӧ, кыдзи вӧчны, гӧрд рӧм, еджыд рӧм сылы предложитны, кузьды, дженьыд стрижка, сійӧ зэв на значитӧ. Вот, и а сійӧ жӧ образ дорас. А художник-оформитель сійӧ мыйкӧ отсаліс тэд? Ёна отсаліс, ёна. Всё равно мем даже та краскаыс-тӧ кор колорируйта, например, зэв ёна отсаліс. Мешайтны, сійӧ ставсӧ тӧдӧм вӧлі. Кыдзи, кутшӧм краскакӧд да, гӧрдсӧ, да, и кутшӧм рӧм артмӧ, да? Сійӧ зэв ёна мем отсаліс. Что сійӧ взаимосвязан зэв бур, зэв ёна. Ага. Мый водзӧ вӧчам? Мый водзӧ вӧчам? Дерт, миянлы колӧ помидор вундыштны. Но позьӧ нёль пельӧ, пластинкасӧ и нёль пельӧ. Мурса Александр, позьӧ тайӧс солыштны, но зэв этша. Ёна оз ков, да? Оз. Совсӧ сета? Да, потому что миян сэн лоӧ майонез да сыр, сійӧ совсӧ ачыс сетас всё равно. Ага. Чипантӧ позьӧ сӧдзӧдны да кӧдзыд места пуктыны, медым кӧдзалас. Салат вылад. А, ну, да, миян салат вылад. Ми ӧд парикмахерскӧйӧ мунам, мед шырсьыны сӧмын. А сэні мыйсӧ сӧмын оз вӧчны. Да. Юр краситӧны. Юрси бурдӧдӧны, да? Да, юрситӧ ёна бурдӧдам. Зэв уна миян способӧн. Кыдзи, да. А кыдзи этійӧ, вот юрсиыд абу тэнад, да? Но, быттьӧ, но, кутшӧмкӧ, скажем, гежӧд, да? Сынавнысӧ нинӧм, кыдз шуасны. А сэсся пашкыр лоӧ, мыйкӧ вӧчан, да? Да, сійӧ сідзи эм специальное восстановление. Именно лечитам. Огӧ лечит, а восстанавливает. Лечитӧны пӧ врачьяс, шуӧны. А восстанавливайтӧны парикмахеръяс да массажистъяс. Вот, мый назначайтам процедураяс, висьталам, мый позьӧ используйтны, и гортас тоже вӧчӧны и маскаяс, и ампулаяс втирайтӧны, и локтӧны да збыль йӧзыс шуӧны: то пӧ видзӧдӧй, кыдз пӧ менам юрсиӧй да пашкыртчӧ. Да, а ещӧ на и кыдзкӧ вӧчӧны сідз, мый кызьджык, быттьӧ юрсиыд унджык. А сійӧ наращивание, наверно, колӧ сійӧ юалан, да, да. Ог тӧд, мыйкӧ вот сійӧ вӧсни юрсиясыс, да, быттьӧ. И да, да, позьӧ завивка вӧчны, например, кодлӧн ёна тай гежӧд юрсиыс, кыдзи шуӧны, завивка позьӧ вӧчны, зэв бура пашкыртӧ юрситӧ, и причёска, и укладка зэв бура кутчысь. А вӧсни кӧ юрсиыс, да, юрсияс вӧсни, да. Вӧсни кӧ позьӧ и наращивайтны, кодъяскӧ вообще юрсияссӧ сэтчӧ шуялӧны, да, сійӧ тӧлысь да кык тӧлысь тырмӧ. Миян, правда, сійӧ оз вӧчӧй, но уна салонын вӧчӧны сійӧ. Но дона сійӧ, зэв дона тор. Кодлы зэв, дерт, окота мичаӧн лоны, зэв мичаӧн позьӧ и не жалитны деньгатӧ. А тэ збыль кысь ачыд? Ме Маджа сиктысь, Кӧрткерӧс районысь. Тайӧн кӧн роктӧ сёйӧны, да? Да, кӧн кӧдзыд рок сёям. Кӧдзыд рок радейтам, да, да. А мыйла тіянӧс кашо едъясӧн нимтісны? Уна во, уна сё во сайын миян вӧлі юрка, ён багатыр, коді вӧлі ышнясьӧ йӧзсӧ, смекайтчӧ йӧз вылас, да, гусялӧ то баля, то, ме ог тӧд, порсь, ставсӧ, в общем, эз ёна бур морт. Ну, сэсся Маджаса йӧзыд дӧзмӧмась, дерт, эз бур тор вӧчны, босьтӧмась, вӧв вылад кӧрталӧмась, голя вылас из. Ага. И вӧйтӧмась тыад, миян сэні эм турбаза, может, кывлыд, вот сэн прямо тыыс. Вот сэтчӧ. Юрка ты, юрка ты, да, сійӧ юрка ты сы вӧсна шусьӧ. Сэсся и колӧ поминайтны, рочӧн кӧ шуны, да. Ага. Вот, ыджыдчанӧ пуӧмась рок. Сійӧ пока став Маджаса йӧзыс кутӧмась видлыны, сёйӧмась, сійӧ кӧдзалӧма рокыд, сы вӧсна и шуӧмась кӧдзыд рок сёйысьяс. Маджасаяс. Но гӧгӧрвоана. Маджаса рок сёйысьяс, да? Но миян талун запеканка, ми роксӧ ог вӧчӧй. Так, помидор вундалӧма. Да, да. Уна позьӧ вӧчны запеканкас. А, миян картупельыд на вундалӧма. Кутшӧм ногӧн вундынысӧ картупельсӧ? Тані эськӧ то зэв гырысь картупель, ме чайта, мый кольцоӧн вундалам, но тайӧ позьӧ, наверно, джынвыйӧ и тадз жӧ кольцо. Но, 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 гӧгӧрвоана. Но. Тайӧ, наверно, позьӧ кольцоӧн. Оз ков ёна вӧсни да, средняя вундалӧ, мед оз потлась сразу. Кажитчӧ оз тэд ӧти торсӧ вӧчны? Юрси. Ӧти торсӧ. Или сійӧ абу ӧти тор? Сійӧ абу ӧти тор. Ми уна конкурсын участвуйтам. Ми пыр велӧдчам, семинаръяс, пыр мыйкӧ. Да, да. Ми парикмахерскӧй технологияясӧс приглашайтлам, ми конкурсъясын участвуйтам. В общем, уналаын. Да, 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 да. Сійӧ абу ӧтитор, дзик абу ӧтитор. Зэв интереснӧ миян уджыс. Да? Да. И ачыд тэ шыран на век, да? Ачым шыра, окота сытӧг, но овныс ог вермы. Вир ай пуӧ, пыр окота мыйкӧ вӧчны, да. Ӧти лишнӧй час кӧ мукӧддырйиыс вузя, уже совесть нин мучайтӧ. Но. Сійӧ бур али абу, но та, наверно, уже вирад нин пырӧма. Та сійӧ сиктса мортыдлӧн сэтшӧм, наверно, и. Наверно, сэтшӧм и. Но том дырйи ёна любитлі уджалны, сійӧ. Кыдз нӧ сытӧг. Но дисциплинируйтӧ кутшӧмкӧ ногӧн, да, кор тэ веськӧдлан аслад? Зэв ёна. Вот кыдз ме уджалі парикмахерскӧйын, во куим сайын менам вӧлі руководитель аслам Орбитаын, да, эг сы вӧзйӧ ответственнӧй вӧлі, но ӧні ёна ответственнӧй. Во куимнас менам сійӧ ответственностьыс юр вылын. Абу сьӧкыд овны, кор тэнад аслад делӧ, век колӧ думайтны, полан кытчӧкӧ мунны ылӧдз. Сьӧкыд, но сьӧкыдтӧгыс интересыд абу. Сьӧкыд, збыль шуа. А збыль шуӧны, вот, уджсӧ пӧ он, сьӧкыдсӧ он казяв, кор уджыс тэд кажитчӧ. Сьӧкыдсӧ он казяв, сійӧ, наверно, кор дӧзмылан тай мукӧддырйиыс. Сьӧлышлан и быдторсӧ. Да? Да, сьӧлышлан. А мый, овлӧ мый окота шыбитны ставсӧ? Конечно, да? Ӧльӧксан сійӧ овлывлӧ. Ог тӧд ёна, мый частӧ, но овлывлӧ. Ага. Ме верӧслы кымынышкӧ сійӧ шулі нин, но-ка давай вӧчим кӧ, давай вӧчам, вӧчам. Но менам верӧс ёна поддерживает. А сійӧ оз шыр? Оз, сійӧ менам электрик. Но юрыс ёна уджалӧ, ме сыкӧд зэв частӧ советуйтча, сійӧ менам медся бур советчик. А, вот тайӧ бур. Да. А кыдзи вот мортыс пырӧ парикмахерскӧйӧ, да? Вот ме зэв жӧ дыр корся аслым ачым парикмахерскӧйӧс. Локтан, мукӧддырйиыс артмас, мукӧддырйиыс оз. И ӧтилаӧ мунан, мӧдлаӧ мунан, а сэсся кӧні артмыліс, сэтчӧ бара мунан. А мӧд парикмахер кӧ ли мый ли, да. Уже сьӧлӧмыд оз. Да, нет, и ӧтия, и вӧчас ас ногыс, и оз лӧсяв. Локтан, гӧтыр шуӧ, но бара нин тэнӧ портитісны. Вот. А кыдзи сэсся вот мортыс вӧзйӧ, кыдзи колӧ вӧчнысӧ сійӧс, либӧ ачыд видзӧдан и рештан, вот колӧ тэд тадзи вӧчны, шыштны да, краситны да мый да. Первой, дерт, мортыс кор локтӧ, юалам, мый тіянлы колӧ, мый тіянлы кажитчӧ, сетам раскладка, юрсирӧм, причёска, прайс-лист сетам, петкӧдлам, мед видзӧдлас, мый сылы кажитчӧ. Сэсся висьталӧ кӧ, мый лӧсялӧ сылы, ми шуам, да, пожалуйста, вӧчам. А чувствуйтан кӧ, мый оз лӧсяв, уговаривайтам. Да? Тайӧ абу тіян, давайте мӧд тайӧс вӧчам, лучше тайӧс. Тадзи лоӧ, тадзи лоӧ, прямо петкӧдлам. Ответственность ас вылад босьтан. Конечно, конечно. Меным сійӧ зэв нин увереннӧ. Ты должен гарантировать, мый да, да, мый сійӧ кажитчас мортыслы, и сійӧ бур лоӧ, и олӧмыс ми зэв ёна ассьыным клиентъясӧс настраивайтам, и парикмахерскӧй бӧрас олӧмыс зэв ёна вежсьӧ. Да? То есть кыптӧ настроениеыд. Если настроение кыптӧ, значит, дела охота делать, мыйкӧ буртор вӧчны олӧмас. Вот. И семьяыд, и ставыс ладмӧ, и челядьыдлы тэ кажитчан, мися, сійӧ, мися, парикмахерскӧйтӧг овны оз позь. Асьтӧ колӧ мичмӧдны постоянно. Да, шырсьыны колӧ, ветлӧдлыны частӧджык парикмахерскӧйӧ, но тэнӧ кӧ портитасны, сійӧ лёк. Сы вӧсна колӧ, мед вӧлі аслад мастер. Да, да, сійӧ главнӧй. Гӧгӧрвоана. Но мый, миян мундалӧма, шырӧма, мундалӧма. Миян мый вӧчам? Ӧні миянлы колӧ вӧчны заливка. Йӧла майонез гудравны. Давай гудралам. И колӧ миянлы кольксӧ белок да желтоксӧ отделитны. Стӧкан да джын кымын лоӧ. И, пожалуйста, куим пань майонез. Колӧ ёна гудравны. Куим пань. Куим ыджыд пань. Куим ыджыд пань. Желтоксӧ вӧчам сы вылӧ, медым банъяс, вывсӧ запеканкаясысь бӧрас мавтам. Кисьтым. Тэ ведь, наверно, удж вылад постоянно тадзи жӧ мыйкӧ век гудралан, да? Сорлалан, да? Миша, кодкӧ юаліс, куньса синмад пӧ кужан он мортыс шырны, но машинка вылад кужа и краситнытӧ верма жӧ. Да? Да, да. Но модельнӧй причёскатӧ уже ог нин куньса синмад. Но краскатӧ гудравны да мавтнытӧ верма. Ага. Но постоянно мавтчам, да. Миян сытӧг некыдзи. А видзӧдлы, а мыйла Мыйла тэ век этія? Вот сійӧ жӧ «Райда» вылад, конкурс вылад, да? Тэ локтан и гӧтӧвитан нывъяссӧ. Мыйла тэ татшӧм интересыс вӧчны найӧс? Мем окота, наверно, йӧзсӧ мичмӧдны, кыпӧдны найӧслысь настроениесӧ. Ага. Медым ас вылас видзӧдасны, что о, кутшӧм ме мича, о, кутшӧм ме лӧсьыд. Сійӧ, наверно, менам, может, цель нин олӧмын лоис, ме ог тӧд. Но мем окота, мед мортыслы вӧлі лӧсьыд. А сійӧ вот этія. Кутшӧмкӧ сэні эм сьӧкыдлуныс, абу? Сьӧкыдлуныс мыйын? Ну, например, вот сцена водзвылын, да? Тэ ӧти-кӧ нывъяссӧ он тӧд, мый налы колӧ. Да, да, сійӧ эм жӧ. Колӧ образсӧ гӧгӧрвоны, наверно, да? Да, да. Ну, ме сійӧ шуа, эм миян фотографияяс сы вылӧ, всё равно сы пыр ёнджыка сёрнитам. Дерт, сійӧ ас настроение серти лепитан, но 10 мортысь ӧкмысыслы кажитчас, ӧтикыс лоас. Да. 90% сійӧ точно. Ага. Ещӧ колӧ ӧдйӧ вӧчны, да? Колӧ ӧдйӧ, да. Особенно конкурсъяс вылад 20 минут, 30 минут максимум. Но 20 минут вот средний кадыс сетчӧ. Да. Ӧні миян дорӧ режиссёръяс часто обращайтчӧны, тоже конкурсъяс вылад, миян кымын День России, да, День города, тай лунъяс овлӧ, сэтчӧ уна тоже, и День Победы кежлӧ ёна причёскаястӧ вӧчам, на ми ёна, да. Да, вот ӧні минут, 20 минут, полчасаыс максимум. Экспресс. Экспресс прически, да. Да. Но гудралі, буракӧ? Да, гудралім, но сэсся давайте кутам выкладывайтны противень вылӧ. Первой колӧ пуктыны миянлы фарш. Фарш. Миянлы нёль слой, в общем, лоӧ. Фарш, картупель, фарш, картупель. Кыдз сійӧ, торт мечта мужика, да. Да, сӧмын да яйӧ. Да, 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 да. Но, пуктам. Так, ёна кутӧй, пожалуйста, потому что пӧсь. Джынсӧ пуктам. Дукыс тай зэв чӧскыд, да? Дукыс чӧскыд. Да, шуа, быттьӧ сьӧла пуӧм мыйлакӧ. Так, тайӧ ми лясам, да? Лясам, да. Лӧсьӧдам, мед вӧлі ровнӧй, веськыд. Ӧні вылас пукталам картупель, выкладывайтам. Ӧти слойӧн? Ой, ну, видзӧдам сейчас, кыдзи... Кыдзи водас. Кыдзи водас, да. Надо, наверное, точно совершенно. Козяйкаяс ёна ӧд оз меряйтчӧй, мый син водзыс уже ёнджыка кажитчӧ, сідзи и вӧчам. Во. Так, сэсся пуктам помидор. Татчӧ? Да, слой, слой именно. Так. И солыштам. Пицца по-коми. Или мый тайӧ? Колӧкӧ, пицца, ну, тайӧ миян артмис, да. Но тайӧ мыйкӧ нежнӧйджык вӧлі помидорыс сы вылӧ. Но сэсся, ну, фаршыд миянлы бара колӧ. А, солыштам, эг на солыштам, да, солыштам. Перецтӧ ми пуктылім нин, так что коді, дерт, острӧйджык любитӧ, позьӧ перецсӧ, да? Да. Либӧ кутшӧмкӧ приправа, да? Да, любӧй приправа, мый окота. Верма турун костас пуктыны. Мыйла огӧ ёна солӧ, потому что йӧв тані майонез да сыр ассьыс сов кӧрсӧ сетӧны. Лишнӧй сов. Ну, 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 ну. Так, фаршыд? Да. Бара сідзжӧ, да? Операторъяслы, наверное, выльваыс петӧ. Да. Вот найӧ радейтӧны снимайтны тайӧ передачасӧ, сы вӧсна мый сы бӧрын век эм, кыдз шуасны, приз, да. Чӧскыд сёян. Ну, сэсся ещӧ колӧ миянлы картупель. Вывсӧ бара слой пуктам, да. Муртса, дерт, унджык, но ничего. Сэсся кодлы кутшӧм колӧ концентрацияыс ли мый ли, кыдз сійӧ шуӧны. Сэсся сэтшӧмӧс пуктала, да? Да, да. Кӧть вӧсни да, кӧть кызӧ. Да, да. Кодлы кыдзи радейтӧ. Сёяныс. Сёяныс, мый мортыс сёйӧ. И юрсиыс. Эм кутшӧмкӧ связь? Так, юрси да сёян. Да, шуам, мый сёян, сійӧ юр вылад. Эм. Эм, да? Да. Збыль? Веськыд бара, да. Мед юрсиыд мича лои, колӧ сёйны ӧрек, колӧ сёйны чипан яй, колӧ сёйны чери, йӧв ёнджыка юны. Сійӧ ставыс мичлун сетӧ юрсиыдлы. Да, да, да. И блеск появляется, рочӧн кӧ шуны, и ёнджык, одзжык орлась юрсиыд оз сетчы. Сійӧ збыль веськыд мыйкӧ. Дерт, сійӧ оз ло густӧйджык, унджык, но ачыс структураыс бур лоӧ юрсиыслы. И дыр оз гылав, ме тадзи шуа. Ага, ну, ну, ну. Так, йӧвсӧ ми гудралам да. Да, йӧвсӧ гудралам. Ӧні колӧ вылас кисьтны на дженьыдӧн. Ну, вай, ті кисьтӧй, мыйла ме верма лёка вӧчны. Ме чайта, наверно, муртса этшаджык, да? Коді? Или абу. Проверитам, если что, содтыштам. Да, да, да. Ой, вот, менам уже дорӧ жӧ нин. Йӧлыс должен тупкыны, да? Оз дзик тупкыны. Но пӧшти йылӧдзыс лоны, пӧшти. Тан йӧлама ёныс, потому что йӧлыс, значит, гӧгӧрвоа, кутшӧм сійӧ полезнӧй. Но ма ёныс, ну вот, йӧрсӧ как раз дзик стӧч лоӧ. Да. Абу на ылӧдлӧма миян синмыд. Ещӧ ӧти юалӧм. Вот ме деревняын ола, шуам, да. Менам проблема кутшӧмкӧ, но сьӧкыдлунъяс, шуам, эмӧсь юрсиыскӧд, да. Ну, гылалӧ, шуам, либӧ ещӧ мыйкӧ. Ми деревняас вермам мыйӧнкӧ бурдӧдны? Конечно. Миян сэні петшӧр быдмӧ и катшасин быдмӧ. Петшӧрнас колӧ. Конечно. Ляскыны али юрад? Ну, оз эськӧ ляскыны, пожъявны, заваритны. Да? Да, заваритны и пожъявны. Пывсянад, да. Позьӧ вӧчны горчицаыс маска, сійӧ зэв бур юрситӧ, да? Укрепляйтӧ. Сійӧ жӧ сотӧ. Сотӧ. Но сійӧ именно кровообращениесӧ улучшайтӧ. Ёнджык вӧчӧ, вирыс ёнджыка котралӧ, и юрсиыс бура кутчысьӧ, оз сэсся гыла. Ачыд сэсся котралны он кут? Ёна кӧ сотан. О, но 10 минутсӧ кӧ выдержитан, бур лоӧ, сэсся пожъялан. Оз гылав? Оз гылав, оз, конечно. Сійӧ наоборот, бур лоӧ. А то ӧні ми велӧдам. Но горчицасӧ маскасӧ ме верма висьтавны, интереснӧ кӧ, дерт. Да, конечно, сійӧ жӧ, кыдз шуасны, рочьяслӧн татшӧм шусьӧ, дёшёвый и сердитый, да? Да, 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 да. Ӧти пань горчица, кос горчица вылӧ, ӧти пань вый, растительнӧй или оливковӧй, позьӧ пуктыны подсолнечнӧй или оливковӧй, пань сакар и коль желток. Сійӧ гудралан и наносишь только на корни, то есть вуж вылас только колӧ пуктыны. Сійӧ кисточкаӧн. Да, кисточкаӧн. Дерт, ме бы эськӧ ӧні петкӧдлі, но ми сёям да, тан юрситӧ оз позь вӧрӧдны. Ага. И вуж вылас кутан 10–15 минут. Ага. Пом вылас, если кӧ юрсиыд кос, выйсӧ кушмавтан. Абу кӧ кос, нинӧм сэтчӧ оз ков. Вот, сэсся мышкан шампуньӧн. Пожъялан первойвылын, шампуньӧн, сэсся бальзам. А мыйкӧ тай шуӧны, да. Ӧтчыдысь недельнас позьӧ вӧчны, но сизимысьсӧ точно подрядсӧ позьӧ. Если кыдзи восстановление волос мунӧ, тӧлысь да джынсӧ позьӧ юрситӧ лечитны. Вот кыдзи. А вот этія, шуӧны тай шампунь, татшӧмтӧ кос юрсидлы шампунь, коса юрсидлы. Сійӧ, да, бур, но ёна оз ков увлекайтчыны, потому что мукӧд дырйиыс стимулируйтӧны шампуньяс. Например, босьтан кӧ коса юрсилы, ёнджыка косӧсьыны заводитӧ. Мыйлакӧ? А вот сідз тай лучше босьтны для нормальных в основном, особенно кодлӧн абу краситӧма юрси. Сійӧ, кодлӧн краситӧма, химзавивка вӧчӧма, сы бӧрын колӧ, дерт, уже ухаживайтыштны. А для жирных волос тай коса юрсилы босьтан да, сійӧ ёнджыка на заводитӧ. Сійӧ збыль уже проверено, ас вылын и йӧз вылын. Ну ладно, ме забыль, колӧ пуктыны. Да, давайте духовкаӧ. А оз ков, этія, банйынысӧ миянлы? Банйынысӧ бӧрас, 40 минут видзам. Ага. 200 кымын градус пуктам. 45, сэсся перъям, мавтам, сэсся минут 15 вылӧ ещӧ сюям. У, миян тан луныс коляс. Но доддьӧджык кӧ вӧчас, зэв бур, полчасӧн ме даже радлан, но гортын ме час гӧгӧр готовита. Ну, ми, Галя, ми пуктім запеканкатӧ пачӧ, ӧні сійӧ пӧжсяс. Тэ шуин, 40 минут, но кодлӧн кыдзи пӧжӧ, да? Да. Гашкӧ, и полчаса. Да, гашкӧ, и 30 минутыс тырмас. Да. Ӧні мый ми кутам вӧчны? Та дырйи, пока сійӧ пӧжсьӧ, ми кутам вӧчны салат. Салат. Да, этша калория, кодӧс тай шуи, тан лоӧ чипан, грецкий орех и ананас. И заправитам этша процентнӧй Нӧкйӧн. Нӧкйӧн, да. Но калория тырмас на мед. Но калорияыс только тырмас. Грецкӧй орехӧн да ананасӧн. Да, но вай. Мый ӧні кутам вӧчны? Ӧні колӧ посньӧдлыны миян чипансӧ. Да. Да, и татчӧ пуктам. Посньӧдны ананас и грецкӧй орехсӧ тшӧтш посньӧджыка вӧчны. И ставсӧ ӧтлавны. Пасьтам ми ананассӧ. Ну, ме либӧ чипансӧ. А ананассӧ ёна посньӧдавны колӧ? Энӧ ёна, средняя. Мед кубикъястӧ тай вузалӧны, но, сэтшӧма мед вӧлі примерно. Бур. Дерт, позьӧ вӧлі пасти вылас вундавны, но пасти вылас оз сы вылысь бура вундасьны. Ме коркӧ аслам олӧмын ёна чуйми. Веськалі медводдзаысь кор Финляндияӧ, нуӧдісны миянӧс столӧвӧйӧ, и сэні свинина с ананасами. Ме век чайті, мый ананас — тайӧ жӧ юмовтор. Кыдз нӧ сійӧ позьӧ юмовторсӧ сёйны яйнас? И вот тэ видзӧда, и миян, буракӧ, тайӧ модас локтіс, то талун бара яй да ананас ӧтлаӧдлам. Ну вот, да, сідзи юмовтор кузя эз вермы висьтавны, эм мясо по-грузински рочӧн кӧ шуны, да, да, менам верӧс ёна радейтӧ, сійӧ позьӧ свинина или же мӧс яй. Да, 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 да. Видзан мёд пыйын. Да. 0 час, да. Сэсся вӧлись уже приправасӧ пуктан и пӧжан пачын. Юмов сяма лоӧ. Ага. Яй, зэв чӧскыд. Верӧс зэв ёна радейтӧ. Ну, вот ме ог вӧлі тӧд татшӧм торсӧ. Да, мясо по-грузински сійӧ шусьӧ. Но, ме чайті, на ёнджыкасӧ перечалӧн, да, ме сійӧ жӧ чайті, но ме тайӧ вот рецептсӧ аддзи. И видлім, зэв ёна кажитчис. Видзӧдлы. Ме кывлі, мый став коми интеллигенцияыс локтӧ тэ дорӧ шырсьыны. Сідз абу? Сідзи, ме чайта, сідзи, ог тӧд, ставыс ӧні оз, да, но унаӧн волывлӧны. Ага. Унаӧн, зэв унаӧн. Мем сійӧ даже, а ме сійӧ эг думыштлы, но мем сійӧ клиентъяс асьныс висьтавлӧны. А мыйла комияс локтӧны? Но мыйла ми коми йӧз, ми комиӧн сёрнитам. Да. Ну, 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 ну. И надо ним. Коми ним миян, и, ну, в общем, да, нас локтӧ комиӧн сёрнитыштны, ага, сійӧ жӧ ёнджыка колӧкӧ сиктсаяс, но не только сиктсаяс, ага, карсаяс тоже локтӧны, но кажитчӧ миян парикмахерскӧйын коми йӧзыскӧд. Миян коми маникюрша эм. Да. Так что да. А, ну, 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 ну. А мый, клиенткӧд колӧ сёрнитны, да? Обязательно. Сёрниттӧг контактыд оз ло. Потому что просто пырис, юалін, мый колӧ, сідзи шыран сійӧ, ме чайта, мӧдысь ёна оз даже стремитчылы. Да. Главное, колӧ сійӧ, да. Доброжелательность, рочӧн кӧ шуны. Ну, сылы комфортно. Да, комфортно вӧлі. А мый йылысь нӧ сёрнитан мортыскӧд? Но ёнджыка, дерт, сійӧ причёска йылысь, кутшӧм вӧвлі, да кутшӧмӧн кӧсйӧ водзӧ лоны, сійӧ причёска йылысь. А сэсся мый, кутшӧм кодлӧн бурлун ли, лёклун, висьталӧны сэсся, делитчӧны миянкӧд ёна, да. Коми йӧз локтӧны, мед сёрнитыштны комиӧн нӧшта тэнад парикмахерскӧйӧ. Да, ӧти даже миян женщина эм, нывбаба, коді шуис: менӧ пӧ роч парикмахеръяс оз гӧгӧрвоны, мый ме висьтала, вот тэ пӧ менӧ бурджыка гӧгӧрвоан коминад, но, да, бур. Мортыс кӧ мыйӧнкӧ занимайтчӧ, да, ну, кутшӧмкӧ, мыйкӧ сійӧ кыскӧ, кутшӧмкӧ дело ли мый ли. Ме век нин сійӧ казявлі, мый век нин сюрас и нӧшта мыйкӧ, мый мортыс радейтӧ вӧчны. Да, шырӧм кындзи, да. Да. Но юрсиӧн ноксьӧм кындзи. Вот эм кутшӧмкӧ тэнад радейтана дело, тор? Ну, шойччигад ли, мый ли, ме ог тӧд эсӧ. Ну, радейтам чери кыйны верӧскӧд зэв ёна, радейтам тшак вотны. Энлы, черисӧ кыдзи ті радейтанныд? Верӧсыд кыйсьӧ, а тэ бипур дорас виччысян? Ог куш кыйсьы да виччысь, ме сыкӧд ӧтлаын кыйся. Менӧ важӧн эськӧ да, батьӧй коркӧ велӧдліс, и дядьӧй велӧдлывліс черитӧ кыйны спиннингнад. Мен сыкӧд шӧдлывліс ёна, но ӧні верӧс, слава богу, верӧсӧй сэтчӧ менам веськаліс, и вот это, кыкӧн ветлывлам и войколӧн, и луннас, и рытнас просто это, да. Збыль. Да. Сійӧ черисӧ вермас кыйны, ме сачокӧн матыстча, лэпта, но абу только сійӧ. Ме, дерт, тоже и шайтиннас сулала, и спиннингӧн ветлывла. А овлӧ, мый кыйлан сыысь унджык? Оз. Оз. Сійӧ менам специалист, мастер. Мастер своего дела. А нӧшта ме кывлі, мый ті керка лэптінныд. Да. Или лэптанныд на? Лэптім нин, уже крыша улын. Огӧ ичӧтӧ тай вӧчӧй. да? 120 квадрат, кык этажа. Но мыйкӧ да окота лоис, ме, наверно, просто сиктса олысь да сы вӧсна. Кор верӧскӧд тӧдмасим, сійӧ шуис, кутшӧм пӧ тэнад мечта. Ага. Мися, окота ас керкаӧн овны, керка лэптыны. И вот сэні юрас ёна новлӧдліс, и сысянь и заводитім керка лэптыны первой. Ага. Но лэптінныд сідзкӧ, да? Лэптім, но ог на олӧй, сэн пытшкӧсса ремонтсӧ полнӧя на колӧ вӧчны. Косметическӧй ремонт, мед тадз шуам. Сійӧ оз на тырмы. Сідзсӧ да шоныдын и ставыс ӧшинь, ставыс сулалӧ, позьӧ овны. Узьны тай позьӧ. Да, но киыд, наверно, лудӧн, медым сэні, кыдз шуасны, кыдз художник-оформитель оформитны. Да, ме уже унатор нин верӧскӧд видзӧдалім, рисуйталім. Да, дизайнсӧ ачым ставсӧ думыштала. Дерт, ме интернетысь подсмотрела, там мый интереснӧйджык сэтӧн. Ну, собирайта ачым ёнджыка. Да. Потолок рисуйті, коркӧ сувтім да. Навеснӧй потолокъяс тай олӧны. Да, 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 да. Вот, сійӧ рисуйті. Но сійӧ мем дыр тырмис, лун, гашкӧ. А кыдз тэ рисуйтан, да? А, формасӧ, да? Формасӧ именно, да. Да, уже верӧс нин лепита ачыс. Собирайта. Навеснӧйсӧ? Да, подвеснӧйсӧ, да. Ну. Ачыс. Ме рисуйта, а сійӧ форма серти вӧчӧ. Ого. А, ну, ну, ну. Да. Ну, ща позьӧ, наверно, ӧтлавны. Давай. Так, яй зэрас ми пуктам. Да, пожалуйста. Грецкӧй орех. И пуктам ананас. Да. Но тайӧ чӧскыд лоӧ. Ой, аминь чӧскыд. Ме чайта, ставныслы тайӧ кажитчас салатыс. И яй, и грецкӧй орех, и юмовторйыс. Особенно нӧкйыс кӧрсӧ сетӧ, аминь чӧскыд. Помня, шуӧны, мый нӧкнад пӧ ракасин весигтӧ сёян. Нӧкад мый, ракасиныс сэтшӧм чӧскыдтӧм али мый? Мыйла тадз шуӧны? Наверно, мый оз позь сёйнысӧ сы вӧсна. Да, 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 да. Сійӧ, да. Но мый? Но сэсся позьӧ заправитны нӧкйӧн и выложитам, ме чайта, тасьті. Давай. Ме чайта, куим паньыс, наверно, тырмас миянлы. Давай нёль пуктам. Нёль пуктам. Нёль. Да, потому что яйыс да, сійӧ впитывайтӧ бура. Вкус кутшӧм. Вот тайӧ шусьӧ диетическӧй салат. Да, но нӧксӧ колӧ 5-процентнӧй босьтны. Да? Да, колӧ кӧ мый ёна гожсялад. А, ну, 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 ну. А ачыд мый радейтан, кутшӧм сёян эськӧ? Гашкӧ, кутшӧмкӧ эм любимӧй? Чери ме ёна радейта. Радейта, кор нӧкнад тай пӧжӧма пача. Да, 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 да. Вот и чӧскыд, на, ичӧт дырсянь бабъяс, ыджыд мамъяс вӧчлісны, да, вот чӧскыд. А сырсӧ мый вылӧ босьтім? А сырсӧ ми вӧчим мыйкӧ запеканка вылӧ, да. А, бӧрти пуктам, да? Дерт, турун сяма мыйкӧ кӧ эм гортад, или петрушка, или... Мичмӧдны. Мичмӧдны, укроп. Ага, позьӧ вылас татчӧ лӧдыштны, да? Да, дорас мича вӧчны, мед мича видзӧдчис. Окота вомӧ весиг пуктыштны, вот збыль шуа, сылӧдз. Кутам терпитны. Кутам терпитны помӧдзыс. Да. А солавнысӧ, солавнысӧ вообще оз ков. Вообще оз ков, да? Вообще оз ков солавны. Но. Там ставыс ас кӧра. Ну, медводдзаысь ми видлам яй совтӧг. Да. Сы вӧсна мый яйыс миян лоӧ юмов. Ну вот и всё. Но нӧксӧ колькнас сорлалім, чӧлпӧкнас. Ой, вынымавтам. Тайӧ кыськӧ рецептсӧ тоже видзӧдін, да? Тайӧ ме кор парикмахерскӧйад на вӧлі заводита. Ага. Ӧти нываыс вӧлі гортас пӧжалӧма. Ага. Сэсся кажитчис, да? Кажитчис, сэсся вай рецептсӧ. Ага. Да, уна во нин рецептсӧ тӧда. Ага. Ёна тайӧ сёйлывлім. Ӧні, мися, выль картупельнад самый раз. Так что и чериӧн позьӧ вӧчны, и яйӧн. Кабачокӧн позьӧ вӧчны, дзик жӧ татшӧм. Да, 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 да. А кабачоксӧ пуктан картупель пыддис? Да, абу, картупель да кабачок. Просто картупельсӧ да кабачоксӧ оз ӧтвылысь ков жаритны ыджыд би вылын, а торйӧн. И сідзи запекайтан, но сэн позьӧ пуктыны нӧкйӧн, заливайтны. Тан ми йӧлӧн, а сэн нӧкйӧн. 10 минут жӧ пуктылам, и лоӧ гӧтов. Ага. Мед банъяс. Мед банъяс, да. А сыртӧ? Сырсӧ выласӧ, ну, пожалуйста. Медся вот сьӧкыдторйыс тайӧ сыр пуктыны. Да. Последний штрих, шуны кӧ. Но мый, пуктам? Да, пуктам. Ӧні крышкатӧгыс пуктам, мед банъяс. Да, да, да. Бисӧ муртса позьӧ содтыштны. Ну. То есть мед вылыс именно банъяс мыччӧ. Ага. Но мый, Галина Васильевна Коюшева. Ыджыд мастер. Да, ми та йылысь там сёрнитім нин. Ӧні час видлам, кутшӧм тэ мастер пӧжасьны, дасьтыны. Но мый, пуктан. Ме медся бур эксперт, сы вӧсна чӧскыдджык ӧтиясӧ дорсӧ ковмас пуктыны. Мичаджыксӧ. Асьныд пуктад али ме пукта? Пуктай, пуктай. Ага. Так. Ага. Банйӧмджыксӧ. О. Мӧд му оз вӧтлы, кыдз тай шуӧны комияс. Татшӧм сёянныд. Так. Вилки, да? Вилки. Вилки тӧдан эм. Вилкиыс миян эм? Эм. Пуртыд колӧ? Пуртыд оз. Ме, может. Да. Но мый, видлам? Видлам. Ага. Пӧсь только. Дукыс кутшӧм. Тайӧн кӧ менӧ ветлісны быд лун. Эськӧ сэки ичӧтик, да? Сэки ичӧтик, да. Аттьӧ, зэв чӧскыд артмис. Ми ещӧ салатсӧ видлам. Ми видлам салатсӧ. Юмов салат. А ми важӧн кодь эг нин сёйны татшӧм торсӧ. Бара жӧ. Час выключитасны камерасӧ, и ме уськӧдча сёйны. Сы вӧсна мый терпитны сьӧкыд. Мый ме кӧсъя шуны? Ме век тайӧ шуа. Мортыс кӧ кужӧ вӧчны ӧтитор, сійӧ век нин кужас вӧчны мӧдтор. Тэнад збыльысь бура чӧскыд артмис. Аттьӧ. Да. Ме аттьӧала тэнӧ, мый ӧтикӧ волін миян передача вылӧ. Аттьӧ, мый збыльысь миян эскӧмсӧ, мый тэ кужан быдтор вӧчны, сійӧ збыльмис. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян кухня вылын вӧлі ыджыд специалист, и парикмахер, и парикмахерскӧйӧн веськӧдлысь, и нӧшта зэв бур пусьысь. На, старайтча. Галина Коюшева. Аттьӧ зэв ыджыд. Аттьӧ. Зэв вӧлі приятнӧ тіянкӧд талун лоны. Аттьӧ, мен сідз жӧ.